Bon dia, bon dia, Dios bendiciona bo y alsa su bista riba bo y tene misericordia di bo. Ami ta Nairalyn Felicia y awe mi inta un biaha mas mi t'ey pa comparti cu bo un promesa di Dios. Anto cu e promesa di Dios aki nos ta ban den oracion cu fe, keriendo cu Dios ta capas y Dios por Hasi e promesa aki bira un realidat den bo bida. E teksto ku nos lo ban papia ku Dios awe den orashon ta keda hañá den e buki di Génesis, kapítulo bintidos e versíkulo dieskuater. Anto Abraham a yama e lugá ei, Señor lo proveé. Manera ta wòrdu bisá te dia djawe, den e seru di Señor lo wòrdu proveé. Amèn. Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, abo ta Jehová Jiré. Abo ta e Dios ku ta proveé. Abo ta e Dios ku ta supli nesesidat di kada unu di bo yunan. Tata Santu, ta p'esei awe nos ke konfia bo ketu bai. Bo nòmber ta nifiká tur kos pa nos. P'esei den kiko ku nos por ta pasando awe, laga nos kòrda ku abo ta Jehová Jiré. Abo ta e Dios ku ta proveé. Bo ta proveé un kas pa nos. Bo ta proveé pa nos por tin pa kome. Bo ta proveé un trabou pa nos. Bo ta proveé pa nos por tin un outo pa nos por yega kaminda nos tin ku bai. Bo ta proveé tur kos pa nos. Bo no ta laga bo yunan den nesesidat. Abo ta e Dios ku ta proveé pa nos bida spiritual por keda krese kada dia mas i mas. Danki Señor ku abo ta nos Jehová Jiré. Abo ta e Dios ku lo proveé i te dia djawe nos lo keda kòrda ku den kiko ku nos ta pasa, Señor, ku ounke dilanti di nos nos no ta mira Nada, niun solushon, pero Señor abo tin e solushon. I manera bo a proveé pa Abraham, lo bo proveé pa kada unu di nos tambe, Señor, pasobra abo ta Jehová Jiré. Den e nòmber di Hesus nos ta resa. Amèn. Danki, Señor. Danki, Tata. Gloria na Dios. Jehová Jiré. Dios lo proveé. Haleluya! Dios ta proveé. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.